Manjadiya Abu Saja Panda Songtalaika Songtayang Ke oro wangsum nairo Ini sini Sir Bipol de Burma Sir Nadia dong nabai koijo hambai Pandani mungnar jaka tang bilimol ni kok borok kok robai tai hukumu panda obo salsani dini oro koklop porijaknai koklop kereng rogor koklop porifainai tai sini cere rogni panda botongo logo sanjawo ngangkai hukumu panda ora hasteni juda juda thaini resap kereng rog dini oro resap hainai abo boy no actually abo subinur mukumu blai tini no pandano kitingi no o tini no salno mana komor fly akai tonna ni bagino mukumu blai hine oro juda juda seikrung rok ni seimong rok boksa jaka logio sini je sungtini khorok tam sini o hastani mungganang khorok noi hingangkai seikrung borom ganang samlal le borma tei borom ganang Chandrakantu Murasin ei khorok sangkai resap kereng Chirokumar Debborma o khorok tamno sungtini borom khorok no ai sungjo to bono khumbok laika abon bisingtei bini langma bo sapno bo sung salai na o mai kete bo kwangna bijar batong jemon November Jomatia da resap kereng dimol ketoma ka ko ni bagi khamno banchu no tileto sino kok borok sine mo thanai de sal kabang yakhu asai mani 2021 sase bisik tamsigo imanuda ga thangnai bisio bo singabo hai khlaimaliya ga taklai se sungsini kokborok sinai mo thana adong rok waksung laika taklai te abo hai ke sigur rok ro borom ya phalayan taklai bisi de pula khlai jabe dong taklai bisi thangnai bisio bo sung bontang hatoi khlaika apur ko abo haya ta kisa juda dong mani taklai ta kisa sino yakbara tang bodang himano je khorok tamno sung borom ya pharka Arni President Presiden ketang sakpang no Osid Debborma tayani logio tongo yango sini mothani tangpang KHM ni tangpang borom gonang Biplop Debborma yang tongo sini o KHM ni kasku yakchu borom gonang Madhusudan Debborma gayang ani uklogo tongo sini o mothani KS mane kokborok sini mothani rangpang borom gonang Dipra Kishore Debborma last ani KHM no ni chinanga Hinang na wanchung ugom hai je kokbrok sone mothane hinang ni wanchung ugom hai ageno o mothaklok sino bo ya phang ni simna sini himang abo no sini kokborok no bahai ke hastenari bari sini national level hai ke ba hakotor mana hakotor beramo sini kokborok no bahai ke sini mungru ya farman no ganga haino musungma ba simi tongya suimung nangnai ke sini sikla rok sekangai faina nangnai sino mothani bising te sini sikla sekurung no bahai ke kerung sa thumoi bisi borom sung bijap karenani chaitok lai dong se o kok borok sinai mothani ngai haike bo kok borok sinai mothani luwa jung bai tabuk sok jora toi bijap kangnoi tai kok robai blai kangsa kari jakha taklai hingke o pandani bising te mukumo blai amo kaise sini o mothani kaise buthai hini man mukumo blai kangsa kari jakha tapung o jorani sini sikla sikli rok jeron sibe tongnai rok borok bosa jorati kangjak sini kok borok oba hake pori oireng sirai sungna pusuko khai saran bagai norok no khana tini sung tai juda juda panda khai kyangke borok kebang pia bapti kok rubai panda rok gangke borok ase khatun thaya pia ba tabuk hai jorawo kok borok sini balai ke kusuk berem kusugo sogi hinman jagawa sini o hastewa tabu kok borok na tu si PhD khaitung Rungnok yungo 2015 ni seke pori jaka tini abo hai buk sangna ni kok gya pia ba belai kan kepal hame ni kok abo khai bo sung abo hai kok borok kok robai rong ni panda rong kai borok ni kisa bial nang tai abo rok no sung teruk bahai ke tebo borok rok no khatung riman no bahai ke awai khai man no sino kok borok no bising te sini kok borok no bahai ke khatung riman no abo no saito mung tong nai sini kok borok sine matar khatung rumani bising te sini phreng mutongo o pandani bising te sini pandani je schedule no khangkena rok saimane sung sarai rok jara nursery poritongnai ba morning session jara poritongnai borokno sung promotion ni bagai koktang saru sini soinai kereng rok ni koktang khnatok aborokno aboni pore sung college porinai tai 11 12 porinai borokno sung koklop sarmani bising te resang sung bo borokno tebo khawarnani tai borokno phrangi telangnani abo sung khlainai tini aboni pore bo je munganang sinai rok
agini tai tabuk ni বয়স মোটামুটি রাক্ষসজাক আবরক তাই ও যে চিনি দানন্দ সংহাই বরংনি সেই ইয়াক চুদ্রক বরকনি তাই বং ইয়াক চুদ্রক বরক bo ini kokang koklok sanai obakena chini o kok borok no rengmani bisingtei srengmani bisingtei bahai ke kusuk telangman chini o phatar hasai rogo bahai ke piririman obni chini wan sopung tei kaisa angke chini o kok borok no jeng bahai ke common kaisa platform tubui je wanji rok ni hai চলতি ভাষা বা সাধু ভাষা ও ভাই চিনি কক বড় পরিমাণি জায়গাও হংকে বিজাব সিমানি জায়গাও হংকে আফাইকে ক্লাইনেন শুদ্ধ ভাষা বাই ক্লাইনেন বাকি जों চাইতংনানি বাকি সামংखांनाय दं जों आसि नागिरनांगौ सोलोंमुं गोबां टक सोङाव बाहाय पान्दारावबो समान उखैयाबा ओमफ्राय दिनै सोङाव हाबमानि यागुलो हल बुक जानो बैखा गाबोनो सोंना मुजुग मानि के नंनि आवाय मुं नंनि लुपरनो अबाहाय सोंबाय थाय मुं आवाय मुं रब देखिसा तो हमको ना तामनि बागै आबो हाय ngoni ना ओमफ्राय आङो कं सानामु सोङो जों दिनै दसरत दिनै जों अ जे नगो पानाखायमानि आरो बरक मुटामुटि ओंखा बे खाकसा बुखागंलिया ओमफ्राय कग्रबाय खालायथानै जों दाबुं सिमिया बिसि सिरमै खायफायमानि जुदा जुदा कग्रबाय माव थाबाय आरो जों नुखा कग्रबाय सिटानि बा कग्लब साटानि बरक किसानो फायो बेबा आबन नाय नायखाय दिनै गोबां नफायगा आबन सोलायनाय नायखाय दिनै गोबां नफायगा तामनो होनबा जों यारों याफां जों राखायसे यारों सरसाय माखासे याफां राखायसे सिनि बुफां खायसे बलाय बेदेक बुफ्रा जों सेराय कग्रबाय बै सेराय रंनो बाहायके रबायो तुनानि दाबुक सेराय अमरसो एसेनि न स्कुटि सालाय एक्सिडेन्ट थैलायो ड्राग्स सालायो फेकजोंहाय मानि सालायो ओमफ्राय जों बाहायके आम हाय सेराय रंनो जों सिमुंगो बखा हाब्रि मानाय परिमुंगो बखा हाब्रि मानाय कायसा कग्रबाय बलाय परिखा आरो कायसा सिजा गाहामां खांके ओमफ्राय कायसा बिजा परिखा आरो सिजा गाहामां खांके बुंनो वानसुं नुनो जों बाहायके कनभार्ट थैतुय मानो माने सोलायो वानसुं हामिनो सोलायो गाहामु तुनानि अंका अबा हाइवान सुकुनो तिनि जेरै रंनो बकक तां सारिका जेरै रंनो रुसाबिका दै वाइसे पानो रुसाबियाखौ अबा हाइ कताल रुसाबनाय रंबो रुसाबनाय कोसाम रंनि लगी रुसाब्रि वय बरंबो जों दफानि साथिखाय तिसानानि हुकुमबो थाइके तिसानान बगै साइटक लाइ अबा हाइका